To pini dak Kakojan Kaipholangso along nelitum APHLC MP kehai laso akecho kejun ta kapathik do, lapen ako Central Committee, LA Committee atum, lapen CC Committee, lapen ladak PS 23 amonit atum kachetong lap lapu kali, setame nelitum ladak Central Committee atum pen, lapen LA, lapen CC, latum an pen tame itum pini ladak Kaipholangso alongsi nelitum chethan chimung amei kepadopon lapen anta nelitum chokroiji pusi non itum dangbomlo, lasi non neli nangpaklang-etpo. Non han tunbomlo. Oklin ko-an lo? Ok ma? Oh, nangtum hala abang, hala abang, Linkoi ho. Linkoi. Linkoi. Ha, o abang, Linkoi. Ke la abang ke? Abang ke Linthok si pu he. Boiler. Ah, boiler. Oh. Lang-ok ado ma? Lang-ok. Lang-ok ado ma? Tunbomlo yo. Kak-ok. Kak-ok lo lake. Kak-ok. Boiler lo. Boiler lo ke. Lake? Kak-ok tunbomlo ke. Lake phak-ok lo? Phak-ok lo. La phak-ok lo dei. Oh, lin ko-an pa? Lake lin ingkoi 20 kg. Oh. Sa ta FC. Yo lake ketung kedam ni kali phone chingkidunlo. Choi, choi. Yo, phone chingkidunlo dei lake. Yo. He, kam do. Ana kangsam ka padin si ketung ka. Oh, mahang la. Lake, nimarli secretary la Mirena lake, chukita lung lung pajumepik abang lake. Ke lake, yo bohom han le. Lake Kakojan along, alangli, lake, APHLC along, chepangthangnei abang lake. Yo Bagori along, women secretary lo. Secretary la. Nanglang ta nanglang le. Lang ta. Langlo. Langlo dei. Ah, langlo. APHLC kenei lo neta. Non office secretary lo. Office secretary. Office secretary lo. Secretary basi non han ilet na chepadu. Han ilet na chepadu pik. Chepadu pik. Yo. Arpu do atum mate la-an keklem padu me. Lep joijoi ji lo. Lep masi nokpak pensi kelep lo. Nokpak pensi lep bo. Ke kevan bedet lo pak ni. Khan, khan kedet bo kelep ta khan ta. Ha? Kelep ta khan kedet bo. Oh, un-edet lo, kelep paprap ong lo mo pen ta. Nokpak pensi. Nokpak pen ma paprap pen lo yo. Jo iri harjak lap lo. Harjak lap lo di. Noke kali dem he. Ho pu atum aphan tame nangpaklang po dei. An serong han lake yo an ketun lo lake bang an ketun lo. Nangli bang an ketun lok lo bo. Yo, an ketun lok lo nangli bang ke. Lin ko-an asang lo ketun pin. Ne lin phoke. Lin phoke. Bang ko-an armu si chetong. Armu bang ke ne ke bang 200 kedo nangpo bo non. Bang 200 he di. Ata. Nangli bang an ketun lo. Nangli men kopulo ne? Neli men Rupsing. Neli Kong Ingti. Oh, nangli ke an tun thek begi bo. Pulo ini. Mane ason theka tong nangpi ma mate pu ini kerapdun pu. Kerapdun. Kerapdun party ya nangbong. Oh, kerap ya nangbong. Kemen tang na dolo yo. An tun thek sar di. Pasek se pin yo. Yo ta. Oh, Hansrong ketun atum lo. Yo, Hansrong han chupi pigi. Yo, pala thepen Hansrong han si ketun ma. Kali belek belek ma belek belek aja. Kali cuma Hansrong han tun lok lo bo. Pen kali tu kita dak tiri kam atum lo ma. Ma, ya. Tiri kam atum ma kali. Kalang lo. Kalang lo di. Hansrong han ketun atum lo. Menthu, menthu lo. Kalau ko nang ke. Nang oise. Ba ana ning arong ning tili chas nang ning oise. Ani so ong ati bin de dana ipu. Ante nang ko. Cholo nang oila. Oise. Pu. Hadak si kedo dei. Jo. Inghun ta langmepik an di. Gari bi pleng an jo. Hadak nangpaklang ponpo dei. Nangpaklang-etpo dei ho, la gari ahum tin nangpaklang. Pu an ha. Yo. Pini kom barikha pom pini kom hek, pini ke APHLC atum det jo. Lasi dak Kaipholangso abang, velang atum aphan ta pachinilo, dak sa kejunji aphan hotel ta do jo, latum sa junjoi ni pini. Latum banghini sa kejun. Alangli ta sa, lake sa jun un-e bon, chohoi ni. Sa jun lo si jo. Kecho-i ason ason ta do jo dei. Jo. Jo. Anaros ta jo, la isi ke 10, la isi 10 toka bo jo. Jo, jat le cho-i ta do dei jo. Kaipholangso kevang avelang atum an aphanta rong kedo arat lapen Karbi Anglong atum an aphanta pachinilo. Jo, ajat ta do jo. Jo, kangsam hamo ta do-et jo. Jo. Pulang le jo. Okay. Media person bana chetong jo, Kurusang ho. Pitong phone kelang kardi kepasi karane chinidetlo. Kopi lele, photo ke pana paklang arlo jo, la-anchot lo. Dei. Pima, ajat ada jo, ada. Karena sang ho, ala halo Hindi alun kepajumi dong abang lo. Ini dunu jo, chin. Photo pen chingki labangso pumni lo dei. Labangso pumni lo dei. Thank you. Jo, hem up ta jo, hem up nami te. Ha? Abi. Anaros. Anaros kecho. Kecho, jo, anaros cho-i atum anta dei. Jo. Dak kevang oi dei. Anaros cholong pu lake sa keve bo jo. Sa keve. Sa keve dei. Cholong pu. Nangtum ke anaros lo si kejor ma ba kaprek kejor ponpi ma? Anaros ta jor. Ok pine ta jor. Ok pine ta jor dei. Jo latum, dak Kaipholangso kevang longlelang atum an aphanta pachinilo, je ladak dokan ajat ason ta ningri nangne jo, ajat ason nangpon longji. Anaros ta non chobom jo, la sa keve dei. Sa keve. Ya, mo chonam-et cho-et lo. Dei, sa keve. Chinilo. Pu jo, lang ta do. Sa le juni ta do. Ta ka ok lang pong ta do. Lake pong ko-an ho. Jo ke. 100. 100 vet ho dei. Ipong 100 vet. Ador komi lasi ok lang pong. Ok mung chung chung du pute nanglitum. Na ok mung ta cholongpo dei. Bang. Bang ladak. Dak Kaipholangso along ho dei. Nangthanlo, je ne chiniar pen nangthanlo. Ha ok mung dolo, ok mung dolo. Imung asong ke dolo. Halo, tapi nanglitum ladak vanglote lahai, ha ok mung ta cholongpo dei. Vangvelang atum. Lapen laso dak ke vangnon, nang ta thebomlo, lapen tovar ta mesen le pengbomlo pusi, nangtum aphan pachinilo dei. Oh. Limu ta do jo. Anaros ta do, anaros ta lake sa keve ta ho dei. Lang ta do. Lapen dak upthor ta do ho, upthor ta, lake upthor ke tema isi ko-an ho? 100 ha. Jo, 100 vet ho. Dei, ador kompi jo. Oh, jo. Dei. Chomepik. Nangtum ta dei. Dei. Nangpachini dei, dak nam longji. 100 vet ho jo. La tema kethe isi 100 vet jo. Jo. Than dei, vang oi. Jo, oh, ajat ason ta dolo jo. Sa le nampo-i ta do jo, sa vete, jo, sa ta do jo. Dak an ke ko-an, lahai ko-an lo jo ke. 20 vet ho jo dei, 20 vet. Dei, lasi nangtum poisa nangchesing non. Dak kejui along kopisi nangtum hem kecho kejun ason boyar kori ponji amat. Anta dopo hem, uta dolo. Ason, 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 dolo cho-i ason anta jo. Achar lake, hem achar ha dei. Lake pike si ko-an ha. Sa keve ta ho dei. Ador kompi. Jo lasi. Pu anta do ho dei. Jo. Dokan do. Dei jo. Jo nanglitum lahai. Dak jongsi Kaipholangso jongsi vanglo pulote nanglitum kenamji ason ta do, hem up ta lahai ke ko-an pu ho? 130 ta ho dei lake. Kethe, tema kethe lo mati dei. Lasi nanglitum kevangji atum an setame dak poisa chevan non, kecho ason an aning viar ni kangsam abangke ajat ason ta chonam pon longpo. Ador kom hek pen longji lapen jo lahai ta sa keve ta ho dei. Alo, ato pen, lake ato ok mung lok jo. Ok lang pong jo. Ko-an lo korte atum lake jo? 100. Oh, an 100 ha. Jo, ipong si 100 vet jo. Lasi. Lasi nam pon tha lapen kevangji atum an setame ladak nangtum ok mung chonam pon longji. Lasi nangtum aphan pachinilo. Dak Kaipholangso vangvelang atum an ta vang-o. Nangjui non lapen poisa chevan ra kecho ason an aning kangsam te chonam pon dei. Dak pha ok ta dolo, lasi nangpaklang-et. Me jo latum le ekdom hubidha pi jo. Ingchin apan lang si kebonai dei. Jo. Kaita ekdom pagrom verlo kaita. Kamen ui po thai vedo dei. La korte atum si abang kejor lagi. Arni-van nangtum jorpik ma? Lang ok, pha ok. Jorlo dei. Lasi pini dak Kaipholangso along APHLC atum isi chethan chimum amei bilo. Lasi neli channel pen atum aphan pachini bole komat masi nangdun ma, komat ma Central Committee lapen dak APHLC along kedo abang ko abang ko mana ke organizing secretary, general secretary lo Central Committee along. Pen pu ke lake itum asar lo, Rongpi, alangli pini alangli ke dak ke rat aphan kechoji along sitame alangli ke amethang jongjong pen tame a-ok ta lining koi alangli rideng pensi chechak pondet lo, alangli aphan choro nai. Pen pu lake nelitum Central Committee Organizing Secretary lo. Pen pu lake alangli, sar alangli men chethan tha he. Chiniledet. Suren Kramsa. So, Suren Kramsa. Alangli kona constituency meyong to? Howraghat LAC president. Howraghat LAC president alangli ke, dei. Pu nangchetong yo, pu ke lake, nanglitum ama asor? Nelitum Korkanthi homosti pen atum. Korkanthi homosti pen. Nangli ke? Kakojan. Kakojan, dak local lo, lapen nangli ke? Neli dak. Kakojan. Kali, Dalam, Bachikrang. Bachikrang. Dalam. Oh, Dalam. Pu nangli ke? Malasi pen. Malasi pen. Nangli ke? Basagaon. Basagaon, oh. Basagaon. Basagaon pen dei. Pu sar ke konat pen lo? Kona constituency pen lo? Ya. Kona constituency pen lo nangli ke? Duarbagori. Duarbagori. Kona PS pen ni? Diring PS pen. Diring PS pen dei. Nangli ke kona PS lo? Neli Deihori pen. Constituency ke Duarbagori ma? Duarbagori lo. Nangli ta lo ma? Neli Upper Deihori kona PS. Organizing secretary lo. Organizing secretary. Nanglitum kona PS pen lo? Neli ke Bijuli. Bijuli. Nangli ke? Laxmijuri. Laxmijuri. Nangli kona PS pen lo? Diring Panbari lo. Diring Panbari lo. PS ke Diring. Diring PS lo. Isivet lo dei? Isivet lo. Isivet lo. Duarbagori. Duarbagori. Dadhora PS. Dadhora PS pen. Nangli ke? Dak Kakojan. Kakojan amat dak local community. Obo musu atum ta nangdun jo. Pini APHLC along kachesongji atum dopik lang je dei. Lake ya dei. Jo APHLC along chepangtang nangji kachesongji atum dopik lang jo. Na PS pen lo nangli ke? Dak Kakojan along ma lo. Nang ke? Nang kopi akam klemji ko muthu te. Hello. Pi akam lo klemji? Kopi akam si klemji ma? Rat aphan kepajokji ma? To alangli ke kopi apot dun de, handkerchief si chidi phet lo. Kona PS pen lo? Dak local ma lo dei? Nangli ta lo ma? Eko nang ke kopi akam si klemji ko muthu te. Ha? Ha? Rat aphan si pajokji ma mate sakori si klemji ma? Ha? Nang kacheteng chaloji ma bima ko dei. Nang keng jarong ham de. To nangli ke? Kona PS lo? Ma dak Kakojan ma lo dei. Lake jo. Eko nang ke kopisi kecholo ko? Anke nangtum pi akam lo klemji kori? Ha? Oh, kekanji ma? Mate, ha meeting idun. Kopi meeting lo? Ha? Kopi meeting lo? Meeting kedun. Meeting kedun. Oh. Meeting kedun. Nangtum ke dak local lo ma ho? Oh, jalan. Isivet lo dei. Nangli ke? Kona constituency pen lo? Ma dak? Sekso. Sekso. Oh. Local lo dei dak dei. Nelitum dak Bijuli PS. Bijuli PS. Bijuli lo dei. Isivet lo dei. To. Non ke langsun kelang damdam era masi monit komhek lo. Lasi non alomso aphi lo pulote dak kachetong an amonit kepathe thek lo ako dei. Lake RSS ati. Gain koi koi. Lama. Ya. NC Hills cherai damthudet nangji pu aphan le pu kali. Itum cherai dam nangji akam ave. Itum alongle thepik hangjang. Dak ta khali dopik lang. Pangjai hap. La apotsi muthe kipudamji abangke, halatum hala Debolal Gorlosa abang ingsa alangli chinine det apot le. Amatsi Karbi atum aphan tharli bare. Karbi det de, Dimasa atum aphan ta tharli. Ar Umrongso along. La amatsi netum pudamlo je Karbi atum ke akimi amonit kali netum ke, aphrang pen dak si tum. Sumlanghe si, Malong Soling si, itum Karbi atum chomangplang keklem cheng adim lo. Sumlanghe pen Malong Soling. Lake ha asalu nathu. Non nanglitum hala kacharhe ho. Asalu Mukindon pu do-i bodi. Asalu ta do, Mukindon ta non anta ha NC Hills si dolang. Lapen hala Gomir Anglong ta non anta do lake Haflong adung lo, Mahur adung. Asalu garni si neli damlo. La Jemi Naga atum si non kedo. Lahelo non APHLC atum keklem nangji. Lasi nanglitum aphan chorolo pini dak labangso a-gathering keklem apot pen arnisi neliphan Sixth Schedule akitap Jerso Vantu pu kipu do. Lasi neli la abang ke sika ingkoi koi la abang kejor ho. Mane ke kakhoros hala printing ke nangkok mati di. Lapen arnisi nanghang do mati di neliphan. Sixth Schedule akitap nangji pu he. Lasi la